Hello, Jesu min tawh khatvei hong muak kik ing. Tuni i financial freedom a zo taktak hi ta hang. Pasian i hong hehpihna, Pasian i hong itna le Pasian i hong theihsakna hanga hih Pasian i hong deihsak ahi nopsakna i ngah theih nading cih thusim tuni in ah zo taktak ta i min ah Topa tungah minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh i pia kik hi. I bawlsa Financial Freedom Part A ci-in ah tua sungah sum zek zia hi in ah Part 28, Part 1 pana maw, video om toto in ah 28 na pha in ah, tua ciangah Part B na sungah pen i lungsim ngaihsutna i khel ding dan hi in ah, tua pen Part 14 hi in ah, a vekah Part 42 tak hi mawk ei. Hi in ah, tua ciangah intro teng tawh gawm leng pen 44. Tua ciangah tun tua tawh hi leh pen a vekah 45 lian hi in ah, hih pen leitungah zong om nai lo ding hi in ah, Pasian in ah hong theihsakna tungtawn a, mite ka hopsawn tohtohna tungtawn a Pasian in ah hong behlap le hong theihsak sakte tuni ciang hong theihsak teng hi ci-in ah a masa in ah ngen nuam ing. Tua ahih manin hih tua i post sungah zong pen hih video nungah ka tensa teng khempeuh zong a post sungah, laite sungah zong Part 1 pen bang, Part 2 pen bang ci-a ki-en thei ding dan zong om ding hi. Na en tangtang un la, innkuanpihte zong hawmsawn ding, i tate theisak ding, hilh ding, tua hi leh sum le pai suahtakna ngah ding. Bang hangah hih pen hong bawlkhia ka hiam cih leh pen amah sum zek zia la theih kul, tua ciangah sum Pasian in ah bang hong deihsak ei mihingte tungah, cihnopna a zawng mah ding hong deihsak maw, a hoih bek khat hong deihsak maw, hauh cih takah hauh cih hong deihsak maw cih pen i tel kul ahi ve. Tua nih a kingawm tak ciang bek pen financial freedom cih pen piang thei pan ding. Ka cih zel mah banga computer pen hardware le software a kingawm ciang beka computer cih nasem thei. Phone zong amah i a phone a hardware le a sungah application te nih a kigawm ciang bek amah i nasep theihna khan piang ahi ve. Tua mah banga sum koici zek ding ci-a thei ding. Tun leitung mite in pen sum zek dan bek thei ahi ve. Sum koici khol ding, koici bang hau ding cih bek thei. Ahi hanga leitung sum le pai nei napi in ah lungnop suahtakna, khamuanna nei thei tuan lo ahi ve. Lungkim cih om thei tuan lo. Tua ciang tua pen Pasian in hong deihsak hauhna, financial freedom hi lo ahi ve. Tua ciang ei thu um mite a dinga pen bang hiam cih leh Pasian in ei tungah bang hong deihsak cih tel ngiat ding in ah, tua i tel bek tawh zong la ngah pah sam lo. Sum zek dan la siam kul. Tua ciang tun ei thu um mi pawlkhatte lakah pen piangthak in ah kha tawh a kikalsuan pawlkhatte in ah Pasian in ah ei pen a nuamsa ding, a hau hi hong deih hi ci-in ah tel napi in ah, ahi hanga koici banga sum zek ding cih na thei lo leuleu ahi ve. Na tun hih pen Pasian in hong theihsak lam khat pen a thusim hi in ah, na hauh taktak nop leh, ahih kei leh leitungah nuntak nuam a na hih nop leh, na sawt le na khakte tungah na khanggui ah sum le pai haksatna pan suahtakna na deih a leh, Pasian piaksa hauhna taktak na deih a leh, tua video te pen a patna pana hoih taka en to ngekngek ding in ah na sin lecin, tua ciang en kik zelzel a na hih lecin na nuntakna, na innkuan sung kikhel ngiat ding hi. Halleluiah. Hih Pasian in hong deihsak sum le pai suahtakna cih pen leitung mitmuhna sum nei kei ding, hau kei ding cih hi masa lo ahi ve. Tua ciangah Pasian i zia pen maw, bang nasep sem ding, sum ngah ding bang sem ding cih hi masa lo. In ah a Pasian i zia sung khatah kalsuan masa phot ding. Tua hi peuh leh Pasian in ah ei kiangah ei tawh kituak, ahih kei leh ei hong sepsak nop pen Pasian in ah hong theisak ding cih lamsang ahi ve. Tua ciangah hih financial freedom cih tak ciangah Pasian in ah hih leitung sangah maw, vantungah i neih masak ding hong deihsak masa ahi ve. Tua vantungah i neih khit ah, i neih khit zawh ciangah leitungah zong nuamsa ding cih lamsanga hong makaih nuam. Ei hih Khristian thu um mi pawlkhatte in ah i ngaihsutna pen, pawlkhatte in a zawn ding lamsang, pawlkhatte in a hoih bek ciang khat, pawlkhatte in la hauh cih tak hau ding ci-in ah, tua dan a ei i upna sanna tak ki-om in ah, gentehna in ah nang hih Pasian in ah hauhna pen kisamsa lo hi na cih a leh zong, tua financial freedom a patna pana tawmtawm ta a damna na en toto lecin, hih pen Pasian deihsak taktak hi maw hi lo cih pen telna khat ngah ding ci-in ah hong lamen ing. Tua ciangin ah Pasian pen hauh cih taka hauh ding deihsak hi ci-in ah thei in ah tel in ah, ahi hanga koici kipat ding cih na theih nai kei a leh zong tua i video te a patna pan na en toto lecin telna thak khat ngah ding ci-in ah zong hong lamen ing. Pasian deihsak nopna cih pen hih leitungah ama hong piaksa thuphate tungah lungnop suahtakna ngah dingin ah, tua hong piaksa thupha pen amah tawh zangkhawm a, tua ama i hong piak hauhna tungtawn a mite adingah thupha suak ngiat ding, mite in ah hong acah ngiat ding maw, mite adingah thupha suak kik ngiat ding cih pen Pasian i hong deihsak thupha hi. Bek tham lo in ah hih lam khaici tuh ahih kei leh Pasian adinga mapanna tungtawn a i lamet banga i ngah lohte zong pen bang hanga ngah lo cih zong pen tua i thusinna sungah a veka kihel ahi ve. Tua hi cianga hih video-te pen ei mite ading a diakdiak a sum le pai tawh haksatna sungah a kidiah den ei mite, ei pen Pasian ta la ci vanglak, vantung leitung a bawlpa i ta la ci vanglak in ah, ahi hangah i nuntakna pen kiniam mahmah, ahih kei leh sum le pai haksatna kidiah den, leiba den ci khat a i omna pan a Pasian i ahihna taktak i ngah theih nadinga maw, tuate pen kei i theih sunsun hong hilh kik hi in ah, hih dan kong ngen tak ciang pen kei zong pen a hau ngawp khin cih hi tuan lo maw, hi in ah, ahi hangah ka neihna ciang khat tawh Pasian ah lungmuanna, lungnopna khat hong pia hi ve. Ahi hanga tua ciang bekah Pasian in ah lungkim ding a hong deihsak lo in ah, a kah toto ding a, laitan bang hi leh pen tan lang pan a tan khat, tan khat pan a tan nih, tan thum, tan li, tan nga, gawleih dong kah ding. Gawleih ciang zong bachelor ciang khat bek tawh ngah ding a hong deihsak hi lo. Master dong a kah ding, master pan a doctorate dong a, ci dan a tua dan a Pasian in ah i neihsate hi ta leh maw, i upna hi ta leh, kha sungah i kalsuanna hi ta leh, mite lakah i nuntakna siangthonate hi ta leh pen a veka pen khangto dinga hong deih ahi ve. Tua hi cianga hih sum le pai zekzia pen tua Pasian hong theihsakna ciang hi in ah, tua hanga ei mite deihsakna tawh Zopau a kong ngen ngiat hi. Bang hiam cih leh hih Kawlte lakah zong pen amau hih pen thei lo maw. Tua hih sum le pai zekzia bekbek zong pen Kawlte mah a thei nai lo ahi ve. Hi in ah Kawlte i sumkhol ding cih ciang bek hi in ah, amau pen tua kei i ngen tawh etkak leng pen amau pen niam mahmah cih tham het lo. Tua hi ciang na nuntakna kikhel nading, na innkuan sung kikhel nading in ah, hih tua Pasian tawh sum le pai na zekkhop nak leh maw, na nuntakna pen hong kikhel hamtang ding hi. Pasian thu lamah zong maw, na innkuan sungah kikhelna lianpi hong piang ding ci in ah, hih mun pan a thu lah hong ngetsak ing, deihsakna itna tawh hi in ah, bangmah lametna nei lo maw, hi in ah, i minamte, i mipihte khangto ding Pasian piaksa talent a metbawl ka hi hi ci in ah, tuni Pasian in ah, tuhun in ah, hih i financial freedom course a bukim zawh theihna hong piak in ah, Topa tungah nakpi tak lungdam, nong ngetsak man zong lungdam in ah, Topan na innkuan, na mimal thupha hong pia ngiat hen la, nang hanga zong pen mi tampi takte in ah thupha ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta in. Amen. Bye bye, bye bye.